Buri, moi jintu ki ho, 5 sal bi hoise, hoile bi etia tak bacha pa nai. Sabi ki hoise o, moi bi bacha lobole mon jai, kile nathake na? Apni ki ase na? Apni kun ase? Apni duita toh chokra chokri time te galti kam kurise, etu tu Ishwar ke pray kuribi. Apni duita para manga tu Ishwar para nidibole nohoi. Ki mange etu sob pabo. Ek din apni duita fasting lobi. Pray kuribi, moi tu jai ase. Usa ase ni yo? Hoi ni? Etia toh Ishwar ke pray kuro, moi jin Ishwar bisaribo. Ishwar bisaribo. O Kalua. E Kalia. O Kalua. Kalia. Kalua. Moi ke toh sob manu Kala Kala hi mate, aro moi la friend khan bi sob moi ke insult kure. Mota khan bi moi ke kun bi khushi napai, tahan hi ulta moi ke insult kuri thake. Etia moi toh ki kuribo na? Eh, apni kun ase? Huine, apni la tension, apni la ki tension hoise, etu sob moi jane. Apni tu boka ase, kala ase, bhabna nokuribi. Boka ba khabole nohoi. Kam kuribi, apni etu upor te kina sundor hobo. Moi jai ase. Kile aha nai etu khan tu? Oh, etu ahi ase, ahi ase. Moikhan jaga la minister MLA khan tu election ahibo, to naha ke tu moikhan ke vote dibi. Job dibo, development kuri dibo ena koi. Aro etia takhan pass howa piche te moikhan la jaga te sabi. Development eku aha nai, job bi pa nai, aro rasta eman bia ase. Jua kali moi gari kina bi rasta te, adha rasta te bia hoise, rasta eman bia ase. Jua sal, jua sal etu najane. Hoile bi etu bar tu bhal hobole ase. Hobo jabole ase. Ha, apni khan la cha pani karne. Yate apni khan ki kuri ase, etu moi sob buji ase. Etu tu apni khan bhal hoile, public khan bhal hoile, develop tu etu piche te ahibo. Apni khan ke develop lage koile tu puisa loi na start nokuribi. Moi jai ase. Music.